Oke. Oke. Tadi bahasa Batak, sekarang kita langsung aja dulu, Kak. Oke, in Indonesia? In English? Yes. Whatever. Oke. Welcome together. Belum. Jadi kan, bagian kami lah, bagianku lah dulu perempuan ini. Siap. Karena perempuan-perempuan ini katanya romantis-romantis. Wow. Oh, ya? Tapi langsung saja. Please welcome Romantis Trio. Cek. Cek. Horas amang inang. Horas. Horas Humbang. Nga di dia, nunga leo do. Nunga leo do amang inang. Nunga. Ih. Molo male hamu, disediahon do angka di rumah makan amang inang. Terima kasih buat MC kita yang luar biasa, yang langsung diturunkan dari Gaza, Palestina. Dan pesawatnya tadi jam 2 pagi, pas di Silangot. Silangit. Oh, Silangit. Baiklah. Ago inang tahe, bagak kian ma hula lai songon. Bagak do bereng hamu amang inang. Bagak kian ake. Ah, mauliate. Molo nga pala roha molo so tamba bagak kian ma rasa. Ya, so pasti nanti kami akan perkenalkan diri, tapi kucoba hami ma jo sian lagu dua lagu. Lagu ini dari album kami sendiri, Holong Marsihaholongan, alani holong ni rohanta do, dos ni rohanta, boi hita markumpul di bagasan sadari on sahat tu jam 7 pagi on. Oh, jam 5 dope. Jam 7 pagi, jam 5 dope. Oh, i do. Tahe, ima. Tong ma i alani holongta. Baiklah, sudah ada di YouTube, amang inang, tinggal beli paket. Unang mokol. Alana au nangkaning, au nangkaning sahat so sadari on. Ndang boi marputari, so boto aha na hurang, ndang ro sinyal. Sarupa do hita ndang ro sinyal. Aturanna, aturanna tatur hinan do nangkin 10.000. Ndang, boto ho do so ndang ro sinyal i, so marposo nangkaning do bapak bupati. Oh, i do. Soban nang ro tu so bapak bupati, bereng hamu hape muna kon ndang ro sinyal. Langsung, Holong Marsihaholongan. Marsoring ro angka na masa na taida di liat portibi on, nunga godang partontangan. Lam dao hadameon. Masa ma na so dung masa, na mambaen sai lomos roha. Garuda. Naeng ma nian tubu di roha, asa mangula angka na denggan. Terima kasih Bapak Labuan Sihombing. Jala sisada tangiang. asa mangulanghon angka na denggan. Holong nama sihaholongan di angka ngolu on. Jala sisada tangiang, las ni roha manang sitaonon. Asa tung jumpang dapotna sonang, jala tubu roha dame. Sai tapadang ma hosa, elate, elate be. Masiabing-abingan, masitunggal-tunggalan. Rame hita saujungna. Marparngortian di bagasan Tuhan i. Tepuk tangan jo hamu amang inang. Makasih ya. Mauliate godang. Nanggo palai. Lanjut dope. Lanjut. Ya, baiklah. Sebelumnya bagaimana kita perkenalkan diri? I do. I do. Apa sude pamana donang pisongon i. Baiklah. Kenal maka sayang, tak kenal semakin disayang. Ya, kalau saya sendiri yang paling cantik ini. I do. Kalau saya Idalia Marbun, asli Humbang Hasundutan. Ada sini Marbun? Banyak. Ndang adong. So tong jolo hamu margamuna naung maksud da. Hadir, ya. Apala na hualap? Na mangalap. Na mangalap. Lana, boru-boru nama mangalap bau, apalagi katikki akan letih. Marga Manalu sian Sikumbang-kumbang, Siborong-borong. Ya, yang di sebelah kanan yang paling langsung. Molo au, Kenny boru Tambunan dari Pangaribuan. Siborong. Belum laku ini amangna. Belum. Ada di sini yang mau jadikan dia parsaduk bolonna tong seperti yang dulu sampai sekarang. Molo adong na olo tuson hamuna, sinamot timbang kilo. Minta tolong unang tarmali tondi hamu amang inang da. Adong dison na jomblo. Adong na so laku. Age nga 10 pahompuna. Boha do songon i? Adong. Ya, adong. Baiklah. Yang belum dapat jodoh bersabarlah. Karena apa? Jodoh sudah diatur. Ya, berarti Anda yang belum dapat jodoh, Anda susah diatur. Songon na sabola kiri apa rujungan? Ah, na so taratur be. Yang sebelah kiri. Molo au, Diori boru Marbun, amang inang. Horas! Horas. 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 Marpoto do anakkon nai. Hape rohangku hian Bapak Bupati di Koror tu ginjang, pila marpoto do nai. Asa dipaima nimmu.